Siempre creí que los recuerdos de la infancia eran inofensivos. Imágenes borrosas. Sonidos lejanos. Sensaciones que ya no duelen. Hasta que el circo volvió a mi mente. No sé por qué ocurrió ahora. Tal vez fue el olor a humedad después de la lluvia. O tal vez fue ese anuncio viejo que vi en la carretera, oxidado, sin colores, con una sonrisa apenas visible. Un circo. Cuando era niño, ese lugar era todo mi mundo. Recuerdo las luces primero. Luces cálidas, amarillas, colgadas de cables que parecían flotar en la oscuridad. La música sonando siempre demasiado fuerte, como si no quisiera dejarte pensar. Y el olor. Algodón de azúcar, palomitas quemadas, y algo más. Un olor metálico que entonces no supe reconocer. Mis padres me llevaban todos los veranos. Decían que era tradición. Yo decía que me gustaba. Mentía. Porque incluso antes de recordarlo con claridad, ya sabía que algo ahí estaba mal. El payaso era el centro de todo. No el típico payaso alegre. Su maquillaje estaba cuarteado, como si llevara años sin renovarse. La pintura blanca no era blanca, era gris. Y su sonrisa roja estaba dibujada demasiado alta, demasiado forzada. Pero lo peor eran sus ojos. No parpadeaban. Los niños reían. Los adultos aplaudían. Y yo sentía que me estaba mirando solo a mí. Siempre a mí. Recuerdo una noche en particular. La última noche. El espectáculo terminó más tarde de lo normal. Mis padres hablaban con alguien, no sé quién. Yo me quedé sentado, balanceando los pies, mirando la carpa principal vaciarse. Entonces lo vi. El payaso estaba de pie al fondo, entre las sombras, sin moverse. Ya no sonreía. Su cara estaba relajada, vacía, como una máscara olvidada. Cuando nuestras miradas se cruzaron, sentí algo frío en el estómago. Me hizo un gesto. Solo un dedo, doblándose lentamente, invitándome a acercarme. No recuerdo haber decidido levantarme. Solo recuerdo estar caminando. Cada paso hacía que la música sonara más lejana. Las luces parpadeaban. El ruido del circo se apagaba, como si alguien bajara el volumen del mundo. Y justo cuando estuve lo suficientemente cerca. ¿Sabes por qué a los niños les gustan los payasos? Me dijo. Su voz no sonaba humana. Era demasiado baja. Demasiado lenta. Negué con la cabeza. El payaso se inclinó hacia mí. Pude ver grietas en su maquillaje, y debajo, piel manchada, vieja. Porque creemos que el miedo se disfraza para jugar con nosotros. Después de eso, no recuerdo nada más. Solo sé que nunca volvimos al circo. Nunca hablamos de esa noche. Y durante años, cada vez que cerraba los ojos, veía esa sonrisa. Quieta. Esperando. Durante años pensé que el circo había cerrado. Hasta que hace 3 días. Lo vi otra vez. No había pensado en ese lugar en años. Pero después de soñar 3 noches seguidas con la misma sonrisa, supe que no era casualidad. Busqué el circo en internet. No aparecía en ningún registro reciente. Ni noticias de incendios. Ni clausuras. Nada. Como si nunca hubiera existido. Hasta que encontré una foto vieja en un foro abandonado. La carpa, medio derrumbada. El cartel torcido. Y debajo, un comentario de hace apenas 2 semanas. Todavía se ve la luz encendida algunas noches. Eso fue suficiente. El camino estaba peor de lo que recordaba. La ruta secundaria se perdía entre los árboles, y el GPS dejó de funcionar a mitad de camino. Tuve que seguir por memoria. Y eso fue lo que más me asustó. Porque nunca había estado ahí de adulto. Sin embargo, sabía exactamente dónde doblar. Cuando llegué, el circo estaba ahí. Tal como lo había visto en mis sueños. La carpa principal colapsada, cubierta de moho y telas desgarradas. Las jaulas oxidadas. Los trailers volcados,
como si todos se hubieran ido con prisa. Pero no se sentía vacío. El silencio era demasiado pesado. Como si el lugar estuviera conteniendo la respiración. Crucé el alambrado caído y avancé despacio. Cada paso hacía crujir el suelo bajo mis pies. Había restos de confeti pegados a la tierra. Aún conservaban algo de color. Llegué a la entrada de la carpa principal. El telón estaba rasgado, pero abierto. Invitando. No quise entrar. Lo juro. Pero sentí ese mismo frío en el estómago que había sentido de niño. Dentro, la carpa olía exactamente igual. Algodón de azúcar viejo. Polvo. Y ese olor metálico que ahora sí reconocía. Óxido. Y algo más. Las gradas estaban vacías, cubiertas de polvo, pero en el centro había una sola silla limpia. Pequeña. De niño. Mi respiración se aceleró. Entonces escuché la música. Muy baja. Distorsionada. La misma melodía del circo, sonando desde algún lugar detrás del escenario. Seguí el sonido. Cada paso hacía que los recuerdos se volvieran más claros. Manos aplaudiendo. Risas. Mi nombre susurrado entre el público. Llegué a un pasillo angosto, detrás de la carpa. Había espejos rotos a los costados. En algunos, mi reflejo parecía moverse un segundo tarde. Y en uno de ellos, vi al payaso. Parado justo detrás de mí. Me giré de inmediato. No había nadie. Volví a mirar el espejo. Solo estaba yo. Pero con una sonrisa que no estaba haciendo. Di un paso atrás. El espejo se empañó solo. Y alguien escribió desde adentro, letra por letra, lentamente. Llegaste tarde. La música se detuvo de golpe. El silencio volvió. Pero esta vez estaba acompañado por una respiración. No venía de mí. Venía del escenario. Entonces entendí algo que me heló la sangre. El circo no estaba abandonado. Solo estaba esperando que yo regresara. No quise avanzar. Pero mis pies lo hicieron igual. El escenario estaba frente a mí, apenas iluminado por una luz que no debería funcionar. Un foco antiguo, colgando de un cable pelado, balanceándose suavemente. La respiración seguía ahí. Lenta. Cercana. Subí los escalones del escenario con cuidado. Cada uno crujía, como si se quejara de volver a ser usado. En el centro había una cortina roja. La misma de mis recuerdos. Manchada. Desgastada. Extendí la mano. Antes de tocarla, escuché su voz. Siempre tardás en volver. Se me paralizó el cuerpo. No venía de detrás de la cortina. Venía de todas partes. La cortina se abrió sola. El payaso estaba ahí. Exactamente igual. Ni más viejo. Ni más joven. El maquillaje seguía cuarteado, pero ahora podía ver que no era pintura. Era algo que se había secado con el tiempo. Sus ojos seguían sin parpadear. ¿Sabes cuántos años esperé este aplauso? Intenté hablar. No pude. Mi garganta estaba cerrada, como cuando era niño. El payaso caminó alrededor de mí, despacio. Cada paso hacía sonar una risa lejana, como eco del pasado. Vos eras mi favorito. De pronto, el circo cambió. Las gradas se llenaron. No de personas, sino de sombras sentadas, quietas, mirando el escenario. Sentí miles de ojos clavados en mí. Ellos siempre miran. Pero vos participás. Entonces recordé. La noche final. El payaso llevándome detrás del escenario. Mis padres riendo, sin notar que yo ya no estaba. El espejo. La silla. Y el truco. Los niños creen que vienen a mirar. Susurró acercándose a mi oído. Pero el circo existe para que ellos sean vistos. Me mostró su rostro de cerca.
Debajo del maquillaje no había piel normal. Era como una máscara pegada a algo que no tenía forma humana. Yo no actúo. Yo recojo. Las luces se encendieron de golpe. Me vi a mí mismo, sentado en la silla de niño, llorando, gritando, y al público aplaudiendo. Ese era el recuerdo que había bloqueado. No había escapado. Me habían devuelto. El payaso chasqueó los dedos. Sentí un tirón en el pecho, como si algo se desgarrara. Los que recuerdan, siempre vuelven. La carpa empezó a cerrarse. Las sombras se levantaron, aplaudiendo, cada vez más fuerte. Intenté correr. El suelo se volvió blando, pegajoso. Las risas se mezclaron con gritos. Y entonces escuché las palabras que más temía. Señoras y señores, el espectáculo está por comenzar. Las luces se apagaron. Y el telón cayó. Cuando abrí los ojos, ya no estaba de pie. Estaba sentado. Y alguien me estaba maquillando. Cuando abrí los ojos, la música ya estaba sonando. No era fuerte. No era alegre. Era la misma melodía lenta y deformada que recordaba. Pero ahora la sentía vibrar dentro de mi cabeza. Estaba sentado frente a un espejo. El marco estaba lleno de luces amarillas, algunas parpadeaban, otras no encendían. Mis manos descansaban sobre mis piernas. No estaban temblando. Eso fue lo primero que me asustó. Intenté moverme. No pude. Detrás de mí, el payaso trabajaba en silencio. Sentía el roce frío de sus dedos en mi rostro. Algo espeso se deslizaba por mi piel. Quédate quieto. El público ya está llegando. En el espejo vi mi reflejo. Y algo no estaba bien. La sonrisa. No era mía. El maquillaje avanzaba solo, como si mi piel lo absorbiera. Blanco apagado. Rojo profundo. No todos recuerdan. Los que olvidan, se van. Los que recuerdan, trabajan. La silla giró de golpe. El escenario estaba lleno. Las gradas rebosaban de sombras, todas inmóviles, todas mirando. No tenían rostro, pero sabía que estaban sonriendo. El payaso me dio un empujón suave. Salí. Mis piernas se movieron solas. Cada paso hacia el centro del escenario era más pesado. Sentía que algo se acomodaba dentro de mí. Como si una parte olvidada despertara. El foco me iluminó. El público estalló en aplausos. Y yo. Yo hice una reverencia. El gesto fue natural. Demasiado natural. Entonces lo entendí. El circo no necesitaba payasos nuevos. Necesitaba recuerdos vivos. Gente que supiera lo que era tener miedo de verdad. La función terminó. Las luces se apagaron una por una. El público desapareció sin hacer ruido. Solo quedamos él y yo. El payaso se acercó por última vez. Su maquillaje empezó a agrietarse, cayendo al suelo como polvo viejo. Debajo. Había otro rostro. El mío. Envejecido. Roto. Gracias por volver. Dijo. Ahora podés descansar. Se alejó hacia la oscuridad. Sentí como algo me abrazaba desde adentro del traje. Como mis recuerdos se apagaban, uno por uno. Mi nombre fue el último. No sé cuánto tiempo pasó. Tal vez años. Tal vez décadas. Lo único que sé es que anoche escuché risas otra vez. Nuevos niños. Nuevos padres. Nuevas luces. Y cuando me miré en el espejo del camerino, ya no recordaba por qué ese lugar me daba miedo. Solo sabía una cosa. El circo había reabierto. Y yo tenía que sonreír. Espero que esta historia les haya gustado y entretenido en este tiempo. Recuerden, si les gustan relatos como este, y quieren más contenido similar, denle like, comenten y suscríbanse. Les mando un saludo,
Y nos vemos en otra edición de Susurros del Más Allá.